Fakafetaʻi ʻEiki. God is good. All the time. All the time. God is good. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. Can we give a hand to God? Amen. Psalm 66, verse 8 to 12. It says, "Oh, bless our God, you peoples, and make the voice of his praise to be heard, who keeps our soul among the living." Amen. And does not allow our feet to be moved. For you, O God, have tested us. You have refined us as silver is refined. You brought us out into the net. You laid affliction on our backs. You have caused men to ride over our heads. We went through fire and through water, but you brought us out to reach fulfillment. Amen. Fakafetaʻi. This scripture conveys to us, amen, that even in our times of distress, God is still in control. Glory, Lord. Even when we may not understand, God still knows what He is doing. Amen. Amen. Amen, Lord. His thoughts are higher than ours, and so are His ways. Let us bless the Lord this morning. Hallelujah, Lord. You are the God who was, who is, and is to come. Jesus, Jesus. And in you I trust, my life is in your hands. Jesus, you are a miracle working God. You are the God who was, who is, and is to come. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, you are a miracle working God. You are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. Hallelujah. Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. Hallelujah. Glory to the Lord. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Hallelujah, Lord. Yahweh, Alpha and Omega. Hallelujah, hallelujah, Lord. Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh, you are Yahweh. Hallelujah, Lord. You are Yahweh, Alpha, Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh, you are Yahweh. Hallelujah, my Lord. Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Mālō, fakafetaʻi ʻEiki. ʻIo ʻEiki. Talamai ʻe he nima e fānau. Kuo pau ke tuku ʻeta falala ki he nima e ʻOtua. Amen. Ko ia ia e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Moʻoni ʻaupito. He's the Alpha and Omega. Yes. Ko e kuonga eni ke tuku ʻetau falala ʻi he ʻOtua. ʻIo ʻEiki. ʻIkai ha toe meʻa kehe ʻi he māmani ko eni. Moʻoni ʻEiki. Te u ʻi ai, meʻa naʻa ne ʻi ai, meʻa te ne ʻi ai. Yes, amen, Lord. ʻIo ʻEiki. Nofo ʻetau falala ki he ʻOtua. Amen. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni, fakafetaʻi. Hallelujah, Lord. You are Alpha and Omega. kuonga ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e kuonga eni ia ʻa e tangata ʻo e māmani ko eni. Moʻoni ʻEiki. Ko e kuonga ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻi ai e ngaahi vaʻinga fononga te ta fononga ai ʻi he faingataʻa. Ka ʻoku nautolu te nau kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko kinautolu te nau maʻu ʻa e kalauni. Moʻoni ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fononga, ke ta maʻu e nofo ki he ʻOtua ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai. Ko e kole muʻa ki he kiʻi faingamālie ko eni, ta fai muʻa haʻata worship ʻi he lotu, fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua, pea ʻoua naʻa ngalo ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni, ko e kole ke tali mai ʻetau lotu. Haleluia, mālō ʻaupito ʻEiki, fakafetaʻi. ʻIkai tūkua e fai e fakafetaʻi, e fakamālō ke fakahikihiki ʻa e ʻAfiona. Ko e taimi faingataʻa, ko e taimi ia ʻemau ofi taha ki hoʻo ʻAfio, Lord. Ko koe ia ʻe tali maʻamautolu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo e kuonga. Mau sio ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko, pea liliu ʻa e māmani ko eni, Lord. Mau ʻilo ʻoku ʻalu mei he faingataʻa ki he faingataʻa ange, faingataʻa ʻaupito, kae ʻumaʻā, Lord, ʻa e ngaahi fakamamahi kehekehe, kae fakafetaʻi. Ko e pau ia kia kimautolu e moʻui Kalisitiane, ke mau fou ʻi he hala tatau naʻe fou ai ʻa e ʻAfiona, Lord. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona he meʻa kotoa pē. Kuo ke toka tuʻutuʻuni maʻamautolu he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni, Lord. Mau ʻilo kei moʻoni pē ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē maʻamau lelei. He ko e kakai kimautolu moʻui ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻOku fengāueʻaki he ngaahi ʻaho ko eni ʻa e mamahi, ʻa e fiefia, ʻa e lelei, ʻa e kovi, ʻa e faingataʻa kehekehe, Lord. Ka ʻoku kei pukepuke he ʻAfiona e meʻa kotoa pē. You are sovereign God, you are still on your throne, you are still control of everything. ʻI hēvani pea mo māmani, Lord, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ke fakangatangata e meʻa fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku ke turn everything around according to your will, O Lord. And you turn everything upside down according to your will. Koeʻuhi he kei pule pē ʻa e ʻAfiona. Pea ko ʻemau ʻamanaki ʻoku tuʻu pē ia ʻi hoʻo ʻAfio. Kuo tohi ʻi hoʻo folofola, lelei ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku fakatatali kiate ia. ʻA e laumālie ʻoku kumi ki hoʻo ʻAfio he pō mo e ʻaho kotoa pē. He ʻoku lelei ke mau ʻamanaki lelei, pea mau tali fakalongo pē ki he fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ke ke fai maʻamautolu. ʻIo ʻEiki, ʻoku mau hūfaki atu kimautolu mo homau ngaahi fāmili, ʻa e kaungā Kalisitiane kotoa pē, ʻa e ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa pē, ʻa e ngaahi ministry ki hoʻo ʻAfio, Lord. Ko e ngaahi ʻaho eni, Lord, ʻemau tuʻu fakataha, ʻemau wake up, Lord, pea mau stay alert. Ko e folofola ia maʻamautolu ke mau tuʻu ʻaki e tui he ngaahi ʻaho ko eni. Fai ʻo ngali tangata pea mau fakamaʻu hifo. Tuʻu maʻu neongo ko e hā e meʻa te mau fou ai. ʻOua naʻa mau lotosiʻi, ʻoua naʻa mau holomui, ʻoua naʻa mau vaivai, ko e pau ia ke mau tui ʻaki, Lord. Haleluia, he ʻoku ke ʻafio pē koe he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ke kei pukepuke pē koe he meʻa kotoa pē he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Ko koe ia ʻoku ke taimiʻi e maama mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, Lord. Mau lotu kiate koe, Laumālie Māʻoniʻoni, ko koe ʻemau fiemaʻu vivili taha ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Hāʻele mai ʻa e ʻAfiona ʻo fai ʻiate kimautolu e meʻa naʻa ke hoko mai ai, Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke tataki kimautolu ki he moʻoni kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai, naʻa ke haʻu ke ke faiako maʻamautolu, pea ke ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e folofola mo e lea kotoa pē naʻe fai ʻe Kalaisi Sīsū maʻamautolu, pea toki ʻalu ki hēvani, Lord. Lord, ko ʻemau lotu ia he houa ko eni, tāpuaki e ngāueʻanga he pongipongi ko eni. Hāʻele mai ʻAfiona, lea ʻi hoʻo folofola, fakafou ʻi hoʻo tamaioʻeiki, pani makehe ia, Lord, ʻaki e moʻoni hoʻo folofola, pea tuku ke uesia mālohi e folofola homau loto mo kinautolu kotoa pē ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻAfiona ke meʻa mai ki he polokalama ko eni. Pea ke langilangi ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakatatau pea mo e kaveinga ʻoku hanga ʻo tuku hoku loto ke u lele atu ʻi he māhina ko eni, ʻoku ke ʻi ai, naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. Mahino kiate kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻi heʻemau tuʻu ʻi ho ʻao he ʻaho ko eni, talamai ʻe hoʻo folofola, ʻoku ke ʻi ai ʻi homau lotolotonga. Amen, Lord. Ka ko e fakaʻamu ia homau loto ʻi he ʻaho ko eni, ke ʻi ai ʻa hoʻo ʻAfio, ke ʻi ai ʻa e Laumālie. ʻIo ʻEiki, fakafetaʻi, Lord. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio, ka ʻoku ʻi ai e mālohi, ʻoku ʻi ai e fiefia. ʻIo, moʻoni ʻEiki. Glory, Lord. ʻIo ʻEiki. ʻIo ʻEiki. Yes, amen, Lord. Ka ko e mahuʻinga ē, ʻa e ʻi heni ʻa hoʻo ʻAfio. Mālō ʻEiki. Tuku muʻa ke hālualasi homau loto ʻi he efiafi ko eni. ʻEiki. ʻA e folofola ʻoku hanga ʻo tuku ʻi hoku loto ke vahevahe ai pea mo e siasi. Amen, Lord. ʻI homau kole pē ʻi he Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIo ʻEiki. ʻI hoʻo mai ki hoʻo folofola ke hanga ʻo fakamaioʻio ʻi heʻemau moʻui. Mālō ʻEiki. Ke tau. ʻE ʻoku ʻi ai ke mau moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki. Liliu ʻemau moʻui. Mālō ʻEiki. Moʻoni mai. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻoku fai. Fakafoki e ngaahi lāngilangi, ngaahi kolōlia kotoa pē, ke langilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. Fakafetaʻi atu e kaungā fononga, koeʻuhi ko e tataki ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Talu e kole ki he ʻOtua pe ko e hā ha folofola feʻunga ke u lele ʻaki he ngaahi māhina ka hoko mai, pea ne ʻomi ke u fai haku malanga ako ʻi he tohi ʻa Fakahā. Pea ko e taha e foʻi kaveinga ʻoku toutou fakamanatu mai ʻi he tohi ʻa Fakahā ʻoku pehē, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻi ai, naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. ʻĒmeni. Mahino ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni e kaungā fononga, pe fē pē ʻa e tūkunga moʻui ʻoku ʻi ai ʻa hoʻo moʻui, ka ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, hey, I am there. Yeah. Amen. Amen. Lord. Naʻa ku ʻi ai ʻi he kuohili, pea te u ʻi ai he ʻaho ni, ʻio, pea te ne ʻi ai ʻi he kahaʻu. Hallelujah. ʻO tau fononga ai. Amen. Amen. Which means kiate au, you are not alone. ʻOku ke takaua maʻu pē pea mo e ʻOtua. Pea lea mai ʻa e ʻOtua, I will never leave you. I will never forsake you. Amen, Lord. Pea ko e fakalotolahi ʻa e ʻOtua, ʻi heʻeta fononga atu ʻi he kuonga ko eni e kaungā fononga. Fakatatau pea mo e folofola kuo ʻomi ʻe he ʻOtua. You are not alone. You are with him. Vaʻa hala fononga kotoa pē ʻoku ke fononga ai hoʻo moʻui, ʻoku ne ʻi ai. Amen. Pea naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. Amen. Fakafetaʻi. ʻI he malanga ako ʻi he tohi ʻa Fakahā, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kamata pē mei he ʻuluaki vahe ʻo Fakahā. Ka ʻi he ʻaho ko eni te u ngata pē ʻi he 9 e veesi, 8 e veesi. ʻOku pehē hono fakalea, ko e meʻa fakahā ʻe Sīsū Kalaisi mei he taʻehāmai, ʻa ia naʻe tuku kiate ia ʻe he ʻOtua, ke fakahā ki he kau tamaioʻeiki ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko leva, ʻo ne fekau atu ʻi heʻene ʻāngelo, ke fakahā fakatātā atu ia ki heʻene tamaioʻeiki ko Sione, ʻa ia kuo ne fakamatala ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, ʻio, ʻa e ngaahi meʻa kehekehe naʻa ne sio ki ai. Monūʻia ka ko ia ʻoku lau, mo kinautolu ʻoku fanongo ki he ngaahi lea ʻo e palōfisai ni, mo tauhi ʻa e ngaahi meʻa kuo tohi ai, he kuo panaki hono taimi. Tuku au Sione, ko ʻeku tohi ki he siasi ʻe fitu ʻoku ʻi ʻĒsia. ʻOfa ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie mei ia ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai, mo kahaʻu. ʻIo, ʻEiki, fakafetaʻi. Pea mei he laumālie ʻe fitu ʻoku ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo ʻEne ʻAfio. Fakafetaʻi, ʻEiki. Pea meia Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻoni, falalaʻanga, ko e ʻuluaki naʻe fakatupu mei he kau pekia, mo e pule ʻo e ngaahi tuʻi ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko ia ʻoku ne ʻofa kiate kitautolu, pea ne fufulu kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona. Fakafetaʻi. Pea ne ngaohi kitautolu ko e puleʻanga, ko e ngaahi taulaʻeiki ki he ʻOtua ko ʻene Tamai. Moʻoni. Ko ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia mo e ʻaoniu ʻo taʻengata. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Vakai, ʻoku ne hoko mai mo e ngaahi ʻao, pea ʻe mamata kiate ia ʻe he mata kotoa pē. ʻIo, Haleluia. mo kinautolu naʻa nau hokaʻi ia. Moʻoni. Pea ʻe lau ʻaitū ʻa e ngaahi matakali kotoa pē ʻo māmani. Fakafetaʻi, ʻEiki. Koeʻuhi ko ia. ʻIo, ʻēmeni. ʻOku folofola mai ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua, ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai, mo kahaʻu. Fakafetaʻi, ʻEiki. Ko e ʻaoniu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Haleluia. Ko ia e folofola ʻoku fakaʻamu ke nofo taha ki ai ʻeku malanga ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e kaveinga ʻeku malanga ʻoku pehē hono fakalea: Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻi ai, pea naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻIo, ʻēmeni. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai, pea naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. ʻIo, ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko e ʻOtua, He's in our midst today. ʻIo, ʻEiki. Yesterday, He was in our midst. Hallelujah. And in the future, ʻi ho kahaʻu, Mālō. te ne ʻi ai. ʻIo, ʻEiki. Ko ia ia e lea fakahangatonu ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Moʻoni. ʻE siasi, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, kuo fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke fakamahino kiate koe. ʻOku ne ʻi ai, naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. Hallelujah. Heʻikai ke hanga he ʻOtua ʻo toʻo hono laumālie pea mei māmani. Ka ʻo leva kuo hā, kuo leva kuo ne hanga fakakakato ʻene kaveinga ki hono siasi he ʻaho ko eni. ʻĒmeni, Lord. Hallelujah, fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ʻoku totonu ke mahino kiate kimoutolu, ko e taimi ko ē ʻoku lea ai ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻi ai, pea naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. He ko e taimi pē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, kuo pau ke hā? Ikuna. ʻĒmeni. Ikuna. Ikuna. Hallelujah. Ikuna. Glory. Ikuna. Ikuna. Neongo pe ko e hā e hala fononga ʻoku fononga ai ʻeta moʻui. ʻĒmeni. Pe ko e kuonga ʻoku fononga ai ʻeta moʻui. Fakafetaʻi. ʻIo, ʻEiki. Palōmesi mai ʻa e ʻOtua, I will be there. Hallelujah. Pea ko e momeniti pē ʻeku ʻi ai, ikuna. Hallelujah. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ko e tohi Fakahā, ko e tohi fakaʻosi ia ʻi he Fuakava Foʻou. Hangehangē ko e tohi eni ia, ko e tohi fakamāʻopoʻopo ia ʻa e ʻOtua. Hili ʻene fai ʻene ngāue mei he tohi ʻa Sēnesi ʻi he Fuakava Motuʻa, haʻu ki he fakaʻosiʻosi e Fuakava Motuʻa, pea toe kamata mei he Fuakava Foʻou ʻo aʻu mai ki he tohi Fakahā. ʻA ia ko e tohi conclusion ia ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻA e meʻa ʻe hoko ʻi he māmani ko eni. Hallelujah, fakafetaʻi. Pea ko e tohi ia ko eni, ko e tohi ia he taimi ko ē naʻe fakatangaʻi ai ʻa Sione. Moʻoni, ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga e tohi ko eni, ʻi he kuonga ko ē ʻe fakatangaʻi ai ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻIo, Pea ʻoku ou tui ko e tohi ia ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo e kuonga fakaʻosi. Hallelujah, fakafetaʻi. Pea ko e fehuʻi leva, ko e hā e kaveinga ʻo e tohi Fakahā? Ko e kaveinga ʻa e tohi Fakahā kiate koe pea mo au pe ko hono siasi. ʻĒmeni. ʻIo, mālō ʻEiki. Ke ʻi ai ha fakatuʻamelie ʻeta moʻui he taimi ko ē ʻoku ta fononga ai ʻi he ngaahi kuonga faingataʻa. ʻIo, Fakatangaʻi ai ʻeta moʻui. Moʻoni ʻEiki. Ko e ʻuhinga e tohi Fakahā ke ne hanga fakalototoʻaʻi ʻeta moʻui. Moʻoni ʻEiki. He taimi ʻoku ta fepaki ai mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e moʻui. ʻAupito. Pea ko e ʻuhinga e tohi Fakahā, ke ne hanga ʻo fakatuʻumaʻu ʻeta moʻui mo e tuʻunga tui ʻoku ta ʻi ai. Hallelujah. Pea ʻi ai leva ʻeta ʻamanaki lelei. Yes, amen, Lord. Amen. Fakafetaʻi. Taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e ngaahi faingataʻa, pea mo e ngaahi fakatanga ʻa e ʻOtua, ʻa e Sētane ki heʻetau ngaahi moʻui, ko e taimi ʻoku tonu ke fakamaʻu ai ʻeta moʻui. Hallelujah. Ki he tohi Fakahā. He ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie ki ai ʻa kitaua he ngaahi ʻaho ko eni, ko e ngaahi palōmesi ia ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ko e tohi Fakahā, ko e ngaahi vīsone ia ʻa e tangata ko eni ko Sione. Which means to me, it was not logos. It was revelation. ʻIo, amen. Pea ʻoku tau ʻilo, he taimi ko ē ʻoku ʻi ai e revelation ʻa e ʻOtua, it really hits the heart of man. Amen. Amen. ʻIo, fakafetaʻi. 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 Pea talamai he folofola, ko e tohi Fakahā, ʻoku hangē ia ha ngaahi tala fakatātā, ngāueʻaki ʻe Sione ngaahi tala fakatātā. ʻIo, ʻEiki. Which means kiate au, ko e ʻuhinga hono ngāueʻaki ʻe Sīsū e ngaahi tala fakatātā ke hā? Ke mahino ki he kuonga ko ia, pea toe mahino ki he kakai ko ē ʻoku teʻeki ke nau fuʻu mahinoʻi ʻa e folofola. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Toe mahino kiate kitautolu hono kotoa pē. Amen. ʻIo, fakafetaʻi. Ka ʻoku taha pē ʻa e kaveinga ʻo e tohi Fakahā pea mo hono siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Mālō, ʻEiki. ʻOku taha pē ʻa e kaveinga ʻo e tohi Fakahā. Ko e hanga ʻe he tohi Fakahā ʻo fakamahino mai ʻa e meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua ki he kakai ʻo Sētane pea mo Sētane. Moʻoni ʻaupito. Pea ʻoku hanga ʻe he tohi Fakahā ʻo fakamahino mai ʻa e meʻa ʻe hoko te ne hanga ʻo fakapaleʻi ʻa hono siasi, ʻa hono kakai. Hallelujah. Pea te ne ʻange kiate kinautolu ha hēvani ʻoku foʻou. Amen. Ha māmani ʻoku foʻou. Hallelujah, Lord. Pea ʻoku ne ikuna noa ʻa Sētane. ʻIo, moʻoni ʻaupito. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi, Sīsū. Talaange ki he ʻOtua, ʻi he kuonga ko eni, ʻoku ʻikai ko Sētane ia ʻa e ikuʻanga, ko e ikuna. Ko kitaua ia hono siasi. Amen. Ko kitaua ia te ta ikuna noa ʻo kapau ʻi hā, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ne ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea te ne ʻi ai ʻa e ʻOtua. Hallelujah, fakafetaʻi. And I believe God is telling us, is he with us this morning? Ko e fehuʻi ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻiate koe ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua? Mālō, ʻEiki. Ne ʻiate koe ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua? ʻIo, ʻEiki. Pea te ne ʻi ai ai pē ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui? ʻIo. Hallelujah. Ko e meʻa ia ʻoku fakafehuʻi ki ai ʻa e ʻOtua. ʻA e kaveinga ʻoku ne hanga ʻo tuku mai ke fakatefito pea mei ai ʻetau malanga ako ʻi he ngaahi māhina ko eni. Mālō, ʻEiki. ʻOku ne ʻi ai. Naʻa ne ʻi ai. Pea te ne ʻi ai. Amen. He ko e kī ki hoʻo ikuna, kuo pau ke ʻi ai ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Pea naʻa ne ʻi ai ʻa e ʻOtua. ʻIo, amen. Pea te ne ʻi ai ʻa e ʻOtua. Glory, Lord. Hallelujah. Pea talamai leva he veesi ʻuluaki, ko e meʻa fakahā ʻe Sīsū Kalaisi mei he taʻehāmai, ʻa ia naʻe tuku kiate ia ʻe he ʻOtua, ke fakahā ki he kau tamaioʻeiki ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko leva, ʻo ne fekau atu ʻi heʻene ʻāngelo ke fakahā fakatātā atu ia ki heʻene tamaioʻeiki ko Sione. Fakafetaʻi. Hallelujah, fakafetaʻi. Talamai he tohi Fakahā. Ko e tohi Fakahā, naʻe anga peheni ʻene hoko mai. Naʻe pau ke fakafou mai ia ʻi he taʻehāmai. Amen. Amen. Pe ko e ʻOtua fakafou ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻosi hono fakafou ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea ne fakafou leva ʻi heʻene tamaioʻeiki ʻo ʻEne ʻAfio. Which means kiate au, you need to know ʻa e mahuʻinga ʻo e Fakahā. Amen. ʻOku ʻi ai e ngaahi tohi Fakahā ia. ʻOku ʻikai ke fou ia ʻo hangē ko e fou ʻa e tohi Fakahā ko ē he folofola. Talamai he tohi Fakahā ko ē he folofola, naʻe fou ʻi heʻene ʻOtua, ʻosi ko ia, hoko hake kia Sīsū Kalaisi, ʻosi ko ia, hoko leva ki heʻene tamaioʻeiki. Mahalo ko e ʻuhinga ʻa e folofola, ʻe ʻi ai e ngaahi Fakahā ia ʻe taʻemoʻoni, mo loi, fake news. ʻĒmeni. ʻIo, ʻio. ʻĒmeni. Pea ko e tohi Fakahā, ʻoku ʻikai ke haʻu ia mo ha poto ha tangata, pe ko ha kau toketā, pe ko ha kau scientist. ʻĒmeni. Pe ko ha kau mataʻitohi. Ko e tohi Fakahā ʻoku moʻoni pea mo totonu, ʻoku hū ia mei fē? Hū ia pea mei he ʻOtua, fakafou ʻia Sīsū Kalaisi, fakafou heʻene tamaioʻeiki. Oh, haleluia. Ke ʻilo e ngaahi ʻaho ni, feinga Sētane ke hā, tuku ki hē ʻa e tohi ʻa e ʻOtua, ʻa e tohi Fakahā totonu. ʻOmai e kau poto ia he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOmai e kau toketā. ʻOmai pea mo e kau scientist. Ke nau fakahā mai nautolu, ei, ko e tohi Fakahā eni ʻoku mau ʻoatu. Hili ko ia, ʻikai ke toe ha fake news ʻe tau fakaongo ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Kae tuku e tohi ia ko ē ʻoku moʻoni. Ko fē tohi ʻoku moʻoni? Fakafou ʻi he ʻOtua, ʻalu hake ʻia Sīsū Kalaisi, fou mai ʻi heʻene tamaioʻeiki. Fakataipe ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Which means, tamaioʻeiki, taha ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua, ʻoku hā? ʻOku hoko ia ko e tamaioʻeiki ʻa e. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, ei, tokanga ki ho telinga pe ko e fakafanongo ki he ngaahi Fakahā ʻa hai. ʻĒmeni. He talamai he folofola, ʻoku taha pē ʻa e Fakahā ʻoku moʻoni mo totonu. Ko e Fakahā ko ē ʻoku haʻu pea mei he ʻOtua, fakafou hake ʻia Sīsū Kalaisi, fakafou hake heʻene kau tamaioʻeiki. ʻĒmeni. Pe ko ʻene kau palōfita, ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Which means, kiate au, ʻoku pau te ʻi ai ha ngaahi tohi Fakahā ia ʻoku huʻu mei ha feituʻu kehe. Fiemaʻu ia ke tau fekumi pe ʻoku huʻu mei fē. Ka ʻi ai ha ngaahi tohi Fakahā ʻoku huʻu ia mei ha ngaahi tafaʻaki kehe, ka ʻoku ʻikai mei he ʻOtua, Sīsū Kalaisi, pea ne hoko mai ki heʻene kau tamaioʻeiki, mahino leva ʻoku kiʻi takalasu. ʻĒmeni. Mo loi ʻa e ngaahi Fakahā ia. He talamai he folofola, ei, revelation really means, kuo pau ke hā? Fou ʻi he ʻOtua, taʻehāmai, fou hake ʻia Sīsū Kalaisi, fou hake heʻene kau tamaioʻeiki, pea mei he kau tamaioʻeiki leva ki he kakai. ʻĒmeni. Pea ko e meʻa ia naʻa ne fili ai ʻa Sione. Why John? Because ko Sione, ko e tamaioʻeiki ia ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. In order for John ke ne aʻusia ʻa e revelation ʻa e ʻOtua, naʻe pau ke ʻi he tuʻunga level kehe ʻa Sione ia. Talamai he folofola, level ʻe fitu, laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Naʻe pau ke ʻi ai ʻa Sione. Ka lava ke hā? Ka lava ke aʻusia ʻe Sione ʻa e revelation ʻa e ʻOtua. Kau tamaioʻeiki, ʻoku ke maʻu e laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua? Ka lava ke ke aʻusia ʻa e revelation ʻa e ʻOtua? Ko e kakai ia ʻoku ʻave ki ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ngaahi fakahā, ʻa ʻene ngaahi revelation. He ʻikai te te nofo pē kita ia pea te receive ha fuʻu revelation pea mei he ʻOtua. He talamai he ʻOtua, kuo pau ke hā? Fou ʻi he ʻAlo, ʻAlo ʻi he tamaioʻeiki, tamaioʻeiki fē? ʻOku ʻi ai ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. He ko e ngāue ʻoku fai he Laumālie, ko ʻene ngāue fakatamaioʻeiki, isn't it? Hallelujah. Fakafetaʻi. ʻIloʻi he ʻOtua ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻe ʻi ai e kau palōfita loi. ʻĒmeni. Ko e meʻa ē naʻa ne hanga fakahā fakapatonu mai. ʻEi, ko e fakahā ko ē ʻoku moʻoni, fou ʻi he ʻOtua, Taʻehāmai, fou ʻi he ʻAlo, fakaiku mai ki he tamaioʻeiki. Pea tamaioʻeiki leva ki he hā? Kakai. Pe ko hono church. ʻĒmeni. Because ko e tohi Fakahā, ko e tohi ia ʻa e ʻOtua fakahangatonu ki hono siasi. ʻĒmeni. Wow. Which means to me, ʻoku ke kau he siasi ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko ʻeku ʻuhinga ʻaʻaku ia ki he kakai pē ko ē ʻoku maʻu lotu ʻi he Sāpate. Pea ʻoku toki ʻalu pē ʻo malemale he ʻaho Sāpate, pea toenga e uike ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha relationship ia pea mo e ʻOtua. Ko e kakai ʻoku fekumi ki ai ʻa e ʻOtua ko hono siasi. Kakai ʻoku hā, ʻoku ʻi ai ʻenau feohi fakafoʻituitui pea mo e ʻOtua. In relationship pea mo e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ia e tohi Fakahā mo hono siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. He's looking for relationship people. He's looking for people who are in divine relationship. He ko e ʻuhinga e tohi Fakahā for them. Hono siasi. Haleluia. Fakafetaʻi. Tala mai leva he folofola, veesi 2, ʻa ia kuo ne fakamatala ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, mo e ngaahi fakamoʻoni naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, ʻio, ʻa e ngaahi meʻa kehekehe naʻa ne sio ki ai. Ko e laumālie ia ʻoku fiemaʻu ʻi he tuʻunga tamaioʻeiki. Ko e hā e meʻa ʻoku ne lea ki ai, ʻoku ne lea ki he folofola pē ʻa e ʻOtua. Ka ʻi ai ha ngaahi fakamoʻoni pau, ko e hā? Kalaisi Sīsū pē fakamoʻoni pau. ʻĒmeni. Pea ko e meʻa pē ko ē naʻe ʻoange he ʻOtua pe sio ki ai, ko e meʻa ia ʻoku tonu ke hā? Hū mai mei hono ngutu. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Tau sio ki he kau tamaioʻeiki ko eni ʻoku fiemaʻu he ʻEiki. Ko e hā e kau tamaioʻeiki ʻoku fiemaʻu he ʻOtua? Ko e kau tamaioʻeiki ʻoku hā? Nofo pē ki he folofola. Fakamoʻoni pē. Haleluia. Kia Sīsū Kalaisi pē hā? Fakamatalaʻi pē ngaahi meʻa ʻoku nau mata vīsone pē mei ai, mei he ʻOtua. Wow. Fakafetaʻi. Ko e faʻahinga ē ʻoku fiemaʻu ke nau hoko ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ko eni. Ke nau malangaʻi ʻa e folofola, pea nau fakamoʻoni pē kia Sīsū Kalaisi, pea nau ngata pē ʻi heʻenau mata vīsone ʻoku fai ki he ʻOtua. Ke ʻilo he ngaahi ʻaho ni, fele kau tamaioʻeiki ia. Ka ko e kau tamaioʻeiki tokolahi ʻosi mavahe mei nautolu mei he folofola. ʻIkai ke nau toe fakamoʻoni nautolu kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke toe ha vīsone kehekehe ʻoku hū mei he feituʻu kehekehe ʻenau nofo kinautolu ki ai. Ka ʻoku tala mai he folofola he ʻaho ko eni, ko e tamaioʻeiki ko ē ʻoku maʻunga nofo ki he ʻOtua. Haleluia. Ko e kau tamaioʻeiki ʻoku ʻi ai ha laumālie fitu ʻa e ʻOtua. Pea ko e kau tamaioʻeiki pē ia te nau lea heʻene folofola, pea te nau fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi, pea te nau ngāue fakatamaioʻeiki fakatatau pē ki he vīsone kuo fakahā mai he ʻOtua. Pea tala mai leva he veesi 3, monūʻia ka ko ia ʻoku lau, mo kinautolu ʻoku fanongo ki he ngaahi lea ʻo e palōfisai ni, mo tauhi ʻa e ngaahi meʻa kuo tohi ai, he kuo panaki hono taimi. Wow. Ko e ngaahi revelation ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tuʻu ko ē ʻi he tohi Fakahā, kiate koe ke ke hanga ʻo mahinoʻi ʻa e ngaahi revelation ko ia, kuo pau ke hā? Kuo pau ke ke lau ʻe koe ia ʻa e tohi Fakahā. Lau, toutou lau. Kuo pau ke ke lea ʻaki ʻa e tohi Fakahā. Pea kuo pau ke ke hā? Faʻa fanongo ki he ngaahi lea fakapalōfisai fekauʻaki pea mo e tohi Fakahā. Ke pehē ke lava ha fakafanongo. He ko e hā, kau palōfita ʻoku nau lea fekauʻaki mo e kuonga fakaʻosi, ʻa e toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani. ʻI ai e kau palōfita ia, ʻoku ʻikai ke nau toe malangaʻi ʻe nautolu ʻa e hāʻele angaua mai ʻa e ʻEiki. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. ʻO kapau te mou fakatokangaʻi ʻa e tohi Fakahā, mei lahi ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e talupite. Pea naʻe ʻosi ʻasi he tohi ko ē ʻa Nōmipa ʻa e ngāueʻaki ʻa e fekau he ʻOtua kia Mōsese ke ne ngāueʻaki ha ngaahi talupite. Pea kuo pau ke nau ʻiloʻi ʻa e founga hono ifiʻi e ngaahi talupite. Moʻoni ʻaupito. Pea talaange leva he ʻOtua, pea ko e kau Līvai, ko kinautolu te nau ifi e talupite. Moʻoni. ʻA ia ko e fāmili ia ko ē ʻo ʻĒlone. Which means kiate au, ʻi he kuonga fakaʻosi, kuo pau ke hā? Fai he kau palōfita ia hono ifi e talupite. Ko e ʻuhinga ke hā? Ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e kuonga fakaʻosi, ʻoku ʻiloʻi ʻe he kakai ʻa e ongo e talupite mo e founga hono ifi e talupite. Ki he ngaahi ʻaho ni, ʻikai ke toe malangaʻi he kau palōfita ʻa e ʻOtua ʻa e hāʻele angaua mai ʻa e ʻEiki. Which means kiate au, ʻikai ke nau toe ifi, ʻikai ke nau toe ala nautolu ki he meʻa ifi e talupite. ʻO fai ʻaki ʻenau ifi ke angi ʻaki ʻa e kakai, ke maheni ʻa e kakai mo e anga ifi e talupite. Pea ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua, ka ʻikai ke tau maheni mo e anga ifi e talupite, ʻi ai e kakai ia, he ʻikai ke kau ʻi he punakaki. You know why? Because ʻoku ʻikai ke fai he kau faifekau mo e kau palōfita hono malangaʻi ʻa e folofola e kuonga fakaʻosi. Ke ʻiloʻi he kakai, pea mahinoʻi he kakai, pea nau mateuteu ki ai, ko e fakaongo ki he talupite ʻo e kuonga fakaʻosi. Pea ko e kau palōfita eni, nau malangaʻi nautolu ʻa e meʻa hā ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻI ai e faʻahinga ia, ʻoku ʻikai ke tonu ke ō ia huhu, kuo malangaʻi ia ke nau ō huhu. Ko hono ʻuhinga ko e taʻemaheni ʻa e kau palōfita mo e ngaahi talupite ʻa e ʻOtua. He ko kinautolu naʻe fekau he ʻOtua, ko kimoutolu ke mou ifi e talupite. Ka ʻoku ʻikai ke fai ha ifi talupite ia. Mūnoa pē moʻui mo hanganoa pē moʻui he ngaahi meʻa kehekehe. Ka te u toki malanga ki ai ʻa e mahuʻinga hono ngāueʻaki he kakai ʻa e ʻOtua e talupite, ke angiʻi ʻaki e kakai. ʻOku ʻi ai e taimi ke ʻalu atu, mo e taimi ke fakatahataha mai. ʻI ai e taimi ke ʻalu atu, ʻi ai e taimi ke fakatahataha mai. ʻI he foʻi ifi ʻataʻatā pē talupite. Ka ko e kau palōfita naʻe fekau ki ai he ʻOtua. ʻA ia ko e fāmili ʻo ʻĒlone. Fakafetaʻi. Monūʻia ka ko ia ʻoku lau, mo kinautolu ʻoku fanongo ki he ngaahi lea ʻo e palōfisai ni, mo tauhi ʻa e ngaahi meʻa kuo tohi ai, he kuo panaki hono taimi. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Kae ha konga ke ta lea ai ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, mo tauhi ʻa e ngaahi lea ʻa e ʻOtua, ka ko e kuonga ko eni. Moʻoni. He ʻoku tala mai he folofola, kuo panaki ʻene hoko mai. Kuo panaki hono taimi. Amen. Amen. Haleluia. Fakafetaʻi. Tuku au Sione, ʻoku ou tohi ki he siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia. ʻOfa ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie. He ʻoku ʻi ai Moʻoni ai mo kahaʻu. Pea mei he laumālie ʻe fitu ʻoku ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo ʻEne ʻAfio. Wow. Talamai ʻe Sione he ʻaho ko eni, hey, I am a taulaʻeiki. Amen. Ko au e tamaioʻeiki au ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou lea atu au ki he ngaahi siasi ʻo fakafetaʻi. Kamata ke ifi mai ʻe Sione ʻa e talupite. He kuo vave. Pea kuo ofi ʻa e taimi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e lea ia ʻa Sione kiate koe pea mo au he ʻaho ko eni. ʻOku ʻiate koe ʻa e laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. ʻOku pau kiate koe ʻa e laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke hā? Lea ki he siasi. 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 He ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai ʻi he kuonga fakaʻosi, ke tau fakahāhā ʻa e hā? ʻA e revelation ʻa e ʻOtua. Ka kuo pau ke hā? Ke tau aʻusia mo maʻu ʻa e laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. ʻA e wisdom. Laumālie ʻe taha. ʻA e understanding. ʻIloʻilo. Amen. ʻA e power ʻa e ʻOtua. ʻA e mightiness ʻa e ʻOtua. ʻA e knowledge ʻa e ʻOtua. ʻA e manavahē ʻa e ʻOtua. ʻA e moʻui fakafoki, giving spirit. Amen. ʻA e compassion. Angaʻofa. Fai ʻofa. Ko e laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Wisdom. ʻOku ke ngāueʻaki e poto faka-e-ʻOtua ke lea ki he siasi. He ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa Sione. Ka lava ke hā? Ke ne receive ʻa e revelation ʻa e ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi. ʻOku ʻiate koe e understanding, ʻa e poto faka-e-ʻOtua, ʻa e ʻiloʻilo faka-e-ʻOtua, ʻa e laumālie fakafaiako. Amen, Lord. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. Hallelujah. Ke lea fakahangatonu ki hono siasi. Glory, Lord. Ka lava ke nau ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko he kuonga fakaʻosi. Hallelujah, Lord. Amen. Talamai he folofola, ko au Sione. It's me, John. I am the one who's giving out the revelation of God. Hallelujah. Pea ko e fakataumuʻa e revelation ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Pea talamai, siasi ʻe fitu. Seven, ko e fika faka-e-ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi. Ko e hā e fika faka-e-ʻOtua ko ē? It's completeness. Amen. Completion ʻa e ʻOtua. Anga fēfē ʻa e fakakakato ʻe he ʻOtua hono siasi? ʻOku pau ke ʻi ai ʻa Sione ia ʻoku nofo ʻi he laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Fakafetaʻi. Ka ne lea ki he siasi ʻa e ʻOtua. Ka lava ke ʻi ai e completeness he siasi ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Fakafetaʻi. Hanga ʻe Sione he ngaahi ʻaho ko eni, he ʻoku ʻi ai ha laumālie ʻe fitu, ʻe taha e ʻOtua, heʻene kau ngāue he ngaahi ʻaho ko eni. Hallelujah. Mālō. Ka lava ke kakato ʻa e fika fitu ʻi he moʻui hono siasi. Mālō ʻEiki. Seven. Fika fitu. Taʻu ʻe fitu. Naʻe pau ke ngāueʻi ʻe Sēkope ʻa hono uaifi. ʻAlu atu ʻuluaki taʻu ʻe fitu, tā ko e fefine hala. Toe talaange, kuo pau ke ngāue taʻu ʻe fitu ka lava ke maʻu ʻa Lesieli ke hoko ko ho uaifi. Pea ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, ʻe anga fēfē ha mateuteu ʻa hoku bride, ʻa hoku siasi? How can they be prepared? ʻOku pau ke ʻi ai ʻa Sione ʻoku ʻiate kinautolu ha laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Ka lava ke ne fakakakato ʻa hono siasi he ʻaho ko eni. Mālō, fakafetaʻi. Wow. Lea mai ʻa Sione he ʻaho ko eni, siasi, ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie. Amen. Anga fēfē ʻa e maʻu kelesi? ʻa e siasi ʻa e ʻOtua. ʻO kapau ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni, te aʻusia hono siasi ʻa e kelesi faka-e-ʻOtua, pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. ʻIkai kuo lele holo pē ʻa e ngaahi siasi, hangē ha kakai ʻoku ʻikai ha tauhi sipi. Mālō. ʻI he kuonga fakaʻosi. Moʻoni ʻEiki. Ko hono ngāue ha kau palōfita ʻoku nau lea ʻi he moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻIo. Ka lava ke complete ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi hono siasi. Mālō, fakafetaʻi. Kau tau fakafetaʻi. Tau maʻu he folofola ha tamaioʻeiki ke ne hanga fakahinohinoʻi kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko he kuonga fakaʻosi, ka lava ke ʻi ai ha mateuteu ʻeta moʻui. How can my people be prepared? How can my people be complete? Moʻoni. If there's no such man who are in the Spirit of God, ka lava ke ne reveal kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko he kuonga fakaʻosi. Moʻoni ʻEiki. Fakafetaʻi. There is a person named John. ʻIo, moʻoni. Naʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua. Because naʻe maʻu nofo ki he Laumālie ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻEiki. Pea ne aʻusia ʻa e Laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Mālō, fakafetaʻi. Ka lava ke kakato ʻa e siasi ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Veesi 5, pea meia Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻoni falalaʻanga. He is the first, ko e ʻuluaki naʻe fakatupu mei he kau pekia, mo e pule ʻo e ngaahi tuʻi ʻo māmani ko eni. Talamai ʻe Sione he ʻaho ni, Sīsū pē ʻa e fakamoʻoni falalaʻanga ke nofo ki ai ʻa hoʻo siasi. Amen. Hallelujah. Ka ʻi ai ha toe fakamoʻoni falalaʻanga he māmani ko eni ʻoku nau lea mai pea ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa Sīsū Kalaisi, he hala, nofo pē ʻia Sīsū Kalaisi. Amen. Ko ia ia e fakamoʻoni falalaʻanga. Pea ko ia ia e tokotaha ʻoku totonu ke fika ʻuluaki hono siasi. Moʻoni. Fakafetaʻi Sīsū. ʻI he kuonga ko eni. Why Jesus Christ? Ko hono ʻuhinga naʻe fakatupu ia mei he kau pekia. Hallelujah. That is why it's important ke ke tali ʻa Sīsū Kalaisi pea mo ʻene pekia he ʻaho ni, he ʻoku lea atu ʻa e ʻOtua kiate koe ʻi he kuonga fakaʻosi. He ko e ʻuhinga ʻene hanga ʻo ʻomai ʻa Sione, ko ʻene lea fakahangatonu ki he siasi ʻa e ʻOtua. In order for you to receive the completion of God. Pea lava ke ke aʻusia ʻa e meʻaʻofa fungani ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga fakaʻosi. Kuo pau ke ʻi ai e completeness ʻi hono siasi. Moʻoni. That is what John was trying to tell the church. Ngaahi meʻa ke fakatonutonu, fakatonutonu. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Ngaahi meʻa ʻoku lele tonu, fakafetaʻi. He is fiefia, ʻoku langilangiʻia ʻa e ʻOtua. Mālō. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku fakatonutonu, ko e ngaahi taimi eni ke tau hanga ʻo fakatonutonu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fehālaaki pea mo e siasi ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Ka lava ke receive hono siasi ʻa e completeness ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Pea hoko mai leva ʻa e ʻOtua ia ʻo fahu pe tuʻi ʻi he meʻa kotoa pē ʻi māmani. Mālō, fakafetaʻi. Amen. Amen. Taimi ko ē naʻa ku lau ai ʻa e tohi Fakahā, ʻomi pē he ʻEiki, I want to come to receive my church. Ka ko e ʻuhinga ko ē ke u fehaʻu ai he taimi ni, because my church is not yet completed. Moʻoni. He ʻoku ou fiemaʻu ha siasi ʻoku haohaoa. Complete church. ʻIkai ke u fiemaʻu ha kau ngaahi siasi ʻoku feʻufeʻu, taʻefeʻunga, taʻetaau. Moʻoni. ʻOku ou fiemaʻu ha siasi ʻoku haohaoa. Mālō. Pea ʻoku ou tui ko e fiemaʻu ʻa e ʻOtua ha siasi ʻoku haohaoa, kuo pau ke ʻi ai ha kau tamaioʻeiki ʻoku nau nofo ʻi he laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Ka lava ke complete ʻa e siasi ʻi he vakai mai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Talamai leva he veesi 6, ko ia ʻoku ne ʻofa kiate kitautolu, pea ne fufulu kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki hono taʻataʻa. Mālō, fakafetaʻi. He wants his church ke revolve ʻenau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi, pea mo e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, ka lava ke ne hā, fufulu hono siasi ʻaki ʻa e taʻataʻa fungani ʻa hono ʻAlo. Haleluia. ʻI he kuonga ko eni. Ko e momeniti pē ʻetau mavahe pē mei he Kalaisi, pea mo e pekia ʻa Kalaisi, mo ʻene taʻataʻa, ʻikai ke lava ke hā, come his church to the completeness ʻa e ʻOtua. He taha pē ʻa e founga ʻe complete ai ʻa e siasi ʻa e ʻEiki, ko e pekia ʻa Kalaisi, pea maʻunganofo hono siasi ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Fakafetaʻi ʻEiki. Wow. Haleluia. Pea talamai leva he folofola, pea te ne ngaohi kitautolu ko e puleʻanga. Fakafetaʻi. Amen. Amen. Ko e ngaahi taulaʻeiki ki he ʻOtua, ko ʻene Tamai, ko ʻene ʻAfio, ʻa e kolōlia mo e ʻauniu ʻo taʻengata. Amen. Fakafetaʻi ʻEiki. Wow. ʻOku ou tui ko e lea mai ia ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Mālō, fakafetaʻi. Fiemaʻu ke establish he ʻOtua ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi hono siasi. Haleluia. Pea ne ngaohi ha kau taulaʻeiki. Amen. ʻIo, amen. Ki he ʻOtua. Ke nau fai ha ngāue ʻa e ʻOtua. Haleluia. Wow. Pea talamai, kolōlia mo e ʻauniu ʻo taʻengata. Amen. Pea taʻengata. Fakafetaʻi. Haleluia, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pea talamai leva he veesi 7, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga eni. Amen. Kae sio atu ʻa Sione ia ki he ikuʻanga e siasi. ʻO kapau te mou lava complete ʻa e foʻi fitu, ʻa e foʻi fika fitu, talamai leva ʻe Sione, vakai, ʻoku ne hoko mai mo e ngaahi ʻao, pea ʻe mamata kiate ia ʻe mata kotoa pē. ʻIo, mo kinautolu naʻa nau hokaʻi ia, pea lau ʻaitū ʻa e ngaahi matakali kotoa pē ʻo māmani, koeʻuhi pē ko ia. Amen. Wow. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻe hoko mai ai ʻa Sīsū Kalaisi, kuo ʻosi hā, complete ʻa e siasi ʻa e ʻEiki. Amen. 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 Nofo kotoa pē under ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. He ko e meʻa ia ʻa e tamaioʻeiki ʻoku ne fakamalangaʻi he ʻaho kotoa pē. Ko hai? Sīsū Kalaisi. Sīsū Kalaisi. Haleluia. Pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Toetuʻu. Taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Haleluia. Oh, haleluia. Amen. Amen. ʻIo, amen. ʻA e mahuʻinga ko ē ʻa e fengāueʻaki ʻa e kau taulaʻeiki, ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua pea mo e siasi. Ko ʻenau meʻa ʻoku maʻunganofo ki ai, ko e folofola pē ʻa e ʻEiki, pea mo Sīsū Kalaisi, pea mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea talamai leva, hey, my church is complete. Amen. They have received the number 7. ʻEnea, it's time to come up. Come up. Come up. ʻO fakafetaulaki hake kiate au. Moʻoni. Haleluia, fakafetaʻi. Pea tala mai he veesi 8, ko ʻetau veesi fakaʻosi. ʻOku folofola mai ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua, Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ʻoku ʻi ai, pea naʻa ku ʻi ai, pea te u ʻi ai. Haleluia, haleluia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻIo ʻEiki. Mahino mai e folofola. It's all on me. Fakafetaʻi. Everything is on me. If you leave me, you won't be completed. ʻĒmeni. If my church leaves me, it won't be completed. If my taulaʻeiki leaves me, there won't be any completion. ʻO pau ʻe leave he tamaioʻeiki au, there won't be any completion. Ko e come into completion ʻa e ʻOtua, kuo pau ke ʻi ʻiate koe e Laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi ʻEiki. Wow. Pea ko e ʻuhinga ia. Meʻa kotoa pē, kuo pau ke ʻi ai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Kuo pau ke ʻi ai ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻe ʻi ai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Pea ko e ʻaho ʻe mau hake, kuo pau ke ʻi ai ʻa e ʻOtua. Haleluia. Fakafetaʻi. Ke tau lotu. Tamai, mau hanga atu ki ho ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Toki mahino kiate kimautolu he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Kuo pau ke ke ʻi ai. Kuo pau naʻa ke ʻi ai. Pea kuo pau te ke ʻi ai. Haleluia, fakafetaʻi. Ka lava ke hā? Ka lava ke complete ʻa hoʻo siasi ʻi he foʻi māmani ko eni. Mālō. Pea ʻoku lea mai kiate kimautolu, kau tamaioʻeiki ʻa ʻEne ʻAfio. Kuo pau ke ʻiate kimautolu ʻa e Laumālie ʻe fitu ʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka lava ke come to complete ʻa e siasi ʻa ho ʻAfiona. Moʻoni. Ka lava ke maʻu hake ʻa hoʻo siasi ke taʻane pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e meʻa ia ʻoku lea lahi kiate kimautolu ki he ngaahi siasi he kuonga fakaʻosi. Ko e meʻa ʻoku ke fiemaʻu ʻi he kuonga fakaʻosi, ha siasi ʻoku complete ʻenau moʻui ʻiate koe. Fakafetaʻi ʻEiki. Hanga fēfē completion ʻemau moʻui? Kuo pau ke ʻiate kimautolu e Laumālie ʻe fitu ʻa ho ʻAfiona. Moʻoni. Ka lava ke fakakakato ʻe ho ʻAfiona kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu ki ho ʻAfiona. ʻO hanga fakamanatu mai ʻa e ʻuhinga hoʻo ʻomai ʻa ho ʻAlo ki māmani. Ka lava ke hoko kimautolu taʻekakato, ʻo kakato ʻi he ʻao ʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Hanga fēfē ʻa e hanga he ʻAlo ʻo fakakakato ʻemau moʻui? Kuo pau ke mau uea e taʻataʻa ho ʻAfiona. Moʻoni. Pea mau fononga pea mo e taʻataʻa ho ʻAfiona. Pea mau lea ʻi he taʻataʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka lava ke fakakakato ʻe ho ʻAfiona ʻemau moʻui. Haleluia. Ka ko ʻemau mafeliʻaki pē ʻo ʻomai e ngaahi meʻa taʻekakato he māmani ko eni ke fakateunga kimautolu pea mau pehē kuo mau kakato. No! Ko homau fakakakato ʻoku ʻi ho ʻAfiona ia. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea kuo pau ke mau tali ʻa ho ʻAfiona ki loto ki heʻemau moʻui. Haleluia. Pea mau fononga, pea mau ʻaʻeva fakatatau pē ki ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ke hanga ʻo ngaohi kimautolu ke Kalaisi ʻataʻatā ʻemau moʻui. Moʻoni. Ko ia ia e teunga kakato ke lea mai ki ai ʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. He ʻoku ke lea mai kiate kimautolu, ko koe ʻa e kamataʻanga, pea ko koe ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Te mau kamata pea mo ho ʻAfiona, pea kuo pau ke mau fakaʻosi pea mo ho ʻAfiona. ʻIo ʻEiki. Ka lava ke mau aʻusia e kakato ʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻI he māmani ko eni. ʻEiki, alasi kimautolu ʻe Tamai. ke mau maʻunga nofo pē ki hoʻo ʻAfiona ʻi he kuonga ko eni ʻe Tamai, ka lava ke mau maʻu ʻa e teunga kakato ko hoʻo ʻAfiona ʻiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ki hoʻo ʻAfiona. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola ʻoku ke hanga ʻo fakakoloa ʻaki ʻemau moʻui ʻe ʻOtua. Pea mau hanga ʻo fakafoki e ngaahi kolōlia kotoa pē, mo e ngaahi lāngilangi kotoa pē ke lāngilangiʻia ai hoʻo ʻAfiona. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. Amen, amen. Hallelujah. Mālō.